Byenveni dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi mon annan gran plezir pour envit ou, pour prezant ou avek Joey Popono, all the way from Praslin. E nou tou nou konn Joey atraver sa sanson Sanzman. Be vreman, lekel Joey? La i le moman pour konn Joey. In join mwan la dan Bonzour Sesel, parey mon dir, i sorti Praslin. E alors, ou ki dan lakour, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Joey, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Mon byen, mersi, ou menm? Lanmer, mannyer ti ete yer? Non, mon pa'n al lo sa traze lanmer, me selman... Ou fer avyon? Mon fer avyon. Napa divan la? Non, pa bokou. Ti oke selman? Wi. Alor, nou'n tann Sanzman, nou demande lekel ki sant sa sanson, i fer bann fraka nou tann sa Sanzman. Nou rode, nou konnen lavwa en garson, nou pe rode la, i dir Joey Popono, lekel sa Joey? Nou pa konnen, nou zis nou tann Sanzman. Joey i zwenn mwan ozordi, fer nou konnen lekel Joey. Well, avan tou, mon donn tou laglwar, tou loner pour Lesenyer, akoz san li mon pa ti pou ariv la devan ou ozordi. And mon remersi li pour sa gran zefor ki in fer pour mon kapab vin la devan ou e prezant sa ki li in donn mwan pour anmenn kot ou. So, Joey li menm, mon apel Joey Popono, mon annan 19 an lo mon latet, mon kapab dir, mon ankor en zenn marmay. Menm laz ek mon garson, Joey. Mon ankor en zenn marmay, mon ankor pe debrouye. Well, mon travay Lemuria. Praslin menm sa? Wi. Apre mon en santer osi. Ou en santer osi? Apre sa, mon zwe tanbour dan mon legliz. Selman pour le moman, mon drop out. Selman mon still pe kontinyen fellowship ek mon legliz. Mon ankor still pe aprann bokou, pe sers bokou. So, sa legliz ki mon fer leadership ladan, i New Life Church. Mon ti pe demann ou ki legliz ki ou frekante, ki larelizyon ki ou frekante. Well, sa i en legliz Pentecostal ki mon al ladan e mon aprann bokou atraver sa. So, i annan bokou loportinite ou gannyen, menm ki mon konmans sante, mon konmans zwe tanbour laba. So, sa i bann loportinite ki Bondye, mon kapab dir, in met devan mwan pour mon servi li konman pour son laglwar. Ou annan 19 an lo latet, parey ou'n dir, semen i long pour ale, Joey, mon pou swet ou bonn sans dan ou debi la, mon kapab dir, me selman letan ou pe koze la, mon tann ou nonm serse. Kwa ki ou pe serse? Serse, i sa laparol Bondye ki anmenn dan ou lavi. Akoz i dir ou koumsa, dan parol Bondye, i dir ou koumsa fodre ou born again pour resevwar li an ou sover personnel. So, si ou pa donn ou lavi Lesenyer, e ou pa serse sa vre parol ki li i annan pour ou. So, letan ou pou gete kot mannyer lavi konmela i anmenn nou, mannyer sa monn i anmenn nou, ki nou pou bezwen, nou pou fall down, mon kapab dir, nou pou tonm dan en sitiyasyon ki letan ou pou gete ou'n vi back then, la ou pe koz lo ou lepase. So, i dir ou koumsa, the old has gone and the new has come. So, letan ou donn ou lavi Lesenyer, whatever ki ou'n fer dan lepase, in fini efase. So, la i sa nouvo lavi ki ou'n gannyen, mon kapab dir. Kan ki ou ti konmans frekant lanmizik, Joey? Lanmizik li, i vin a laz 12 an, mon ti konmans ek Sen Rezis. Lekol sa? Li menm lekol. Ti konmans zwe dan bann, nou'n al fer bann zafer JJ Spirit Foundation, mon al, well, mon al enn de landrwa avek li, mon al aprann labaz lanmizik, mon grandi laba ek zot. Apre, mon fini lekol, mon kontinyen devlope dan legliz menm. Be dir mwan, 19 an, sa laz ki ou annan, tou bann zenn garson sa laz ki pou frekant lanmizik, mon asire, pou al ver lezot lanmizik, hip hop, reggae, en lot kalite. Be akoz ou, ou swazir gospel? Well, gospel i en enspirasyon li. So, letan ou, like, ou pou ekout en gospel, like, en dimoun pe sante, whatever kalite song ki en sanson i sante, parey zot bokou, mon konnen dimoun i kontan sa sanson Waymaker, ki Mia, pa Mia, Sinach. Sinach i sante. So, zot bokou i kontan sa sanson. Akoz i sa faver ki annan ladan, sa lekspresyon, sa mo ki pe koz avek ou, sa, i pa li menm li ki pe sante, me i sa ki Bondye in anmase pour li, sa ki Bondye in donn li, in kapab partaze ek lezot dimoun. Sanmenm sa ki letan ou pou ekout en gospel, ou pou dir, mon ganny soulaze. So, i pa mon pou dir li, ou pa in soulaz ou li. I pe fer en sanzman dan ou, konmsi. Savedir ou pou dir Sinach i enn parmi sa bann santez gospel ki'n enspir ou? Well, mon, fransman, pour mon dir ou, mon en dimoun ki ekout en kantite gospel, but mon kontan bann Hillsong gospel. Like, i annan Michael Smith, i annan bon pe zot ki sant sa sanson. I annan enn i sant, Healing Rain is Falling Down. Se en sanson ki mon kontan, apre i annan Majesty, en sanson ki mon vreman kontan, konmsi i eksplike kwa ki ou kapab fer, kwa ki ou'n pas atraver, kwa ki ou pe al anmennen devan Bondye. I dir ou, "I surrender all." So, letan ou pe vin devan Lesenyer li menm, pour dan en legliz, ou sipoze pe surrender ou lekor ek li. Konmsi ou pou kapab dir li, "Bondye, be servi mwan pour ou laglwar. Fer mwan fer sa ki ou anvi mwan fer, pa mwan sa ki mwan mon anvi fer." Sa i sa. Vin lo sa sanson li menm, sa tit, Sanzman. Akoz sa tit? Wi. Sanzman. Konmsi en tit sanson gospel, Sanzman. Sanzman, li, i vin lo mon lavi, mon kapab dir. Sa ki mon'n pas atraver, i vreman personnel, me selman sa ki mon'n pas atraver dan mon lavi, ki mwan konman en kretyen, mon'n tonbe. And fransman, pour mwan dir ou, mon ti'n dekouraze, konmans dir, mon pa pou al legliz, dimoun pe koz ou, like, ou ganny point finger, be la i la, bro. Was that bad konmsi? Well, mon pou dir ou, fransman, i ti en keksoz ki mal. Fransman, pour mwan dir ou, i ti en keksoz ki mal. Letan mon get mwan, a laz 1 an, mon manman pe anmenn mwan legliz, mon ti ankor byen pti, mon kapab dir, mon grandi ladan menm. E a bann letan ou annan 1 an, ou pe grandi, ou annan 8 an, mon pa pou dir ou fransman, mon ti ladan dan bann zafer, konmsi ou dan legliz, selman ou'n partisipe, letan mon get mwan, right now, konmsi, like, akoz back then, mon pa ti kontinyen servi konmsi sa sans ki... Savedir ou'n dekouraze ou, en letan ki ou'n dekouraze. Wi, en kantite. Dezespere osi, en kantite. Sanmenm sa premye laliny lo ou sanson, i dir ti annan letan dan mon lavi ki mon ti'n fini dezespere, pas dan bokou traze ki mon pa ti sipoze fer. Wi, pas dan bokou traze, i sa semen ki mon'n fer, ki, like, ou zis ou'n pran en desizyon, ou'n fer en keksoz, apre letan ou gete, sa keksoz i pa sipoze pe arive, be in fini arive, ou pa pou kapab dir, be pa fer sa arive, pa fer sa arive, konmsi in fini arive. Parey en ler i mars vit li. Zis letan pa esper personn. Letan pa esper personn. Be letan ou pe mazinen, ou dir, letan tou keksoz in fini arive, ou pou dir, man, sa in fini arive. Ou pa pou kapab fer nanryen. Wi. Si mon ti konnen li, in fini tro tar. E Joey, e apre osi, letan ou'n dezespere, ou'n dekouraze, e pour al ver Bondye ti sel solisyon? Well, parey i dir ou dan sanson, i dir ou mon sel helpline ti non Zezi. E sa bann time, mon paran, mon pou kapab dir ou, mon manman i en madanm ki for. In tenir mwan en kantite, in apiy mwan en kantite. Well, menm nou'n kontinyen priye dan sa sitiasyon ki nou ti ladan. So, mon pou dir ou, mon pa'n face sa sitiasyon mon tousel. Mon pou dir ou, mon'n face li avek Bondye dan mon kote. Akoz san... Ou santi sa soutyen, sa sipor konmsi? Wi, en kantite. Mon kapab dir ou, mon manman in ed mwan priye, i annan dimoun ki'n back up mwan dan lapriyer. Mon kapab dir ou, zot in ed mwan en kantite. Mon legliz menm, mon kapab dir zot in priye pour mwan en kantite. Mon pou sot lo sa refren ki tou dimoun, mon osi, mon konn zis sa refren, mon osi, la, i zwe, mon konn zis sa refren, i dir, sa ki mon anvi dan mon lavi, se kontinyen loue mon Zezi, ziska sa zour ki'n arive, son vizaz, alafen, mon pou vwar li. En senp pti fot, sa bout la ki mon kontan, en senp pti fot dan mon lavi, mon ti krwar tou keksoz in fini, mon hope and faith ti defini, mon sel helpline ti non Zezi. OK, mon ti krwar i dir mon sel helpline ti mon Zezi, alor non Zezi. Annou pran sa enn la, en senp pti fot dan mon lavi, mon ti krwar tou keksoz in fini, mon hope and faith ti defini, mon sel helpline ti non Zezi. Pour mwan dir ou fransman, mon zenn, so, sa ki mon ti'n pas atraver, mon pa'n zanmen dir a personn, mon ti annan en lespri konmsi pour mon pran mon prop lavi. Sa, swiside? Wi. Akoz Joey, ou ankor zenn. Well, konmsi ou ti en dimoun ki ou'n fatige tande, en dimoun pe koz ou. Sa mon pa'n zanmen dir ek personn, selman en zour konmsi zis mon ti pe asize, kapab dir ou, en lespri isi in pas ek mwan konmsi. Selman mon kapab dir ou, mon ti'n stand firm lo mon de lipye. Ou for, savedir. Wi, mon ti'n stand firm konmsi pour mon kapab batay ek sa lespri ki ti pe distrer mwan. So, mon kapab debout, parey i dir ou koumsa, en senp pti fot dan mon lavi, mon ti krwar tou keksoz in fini. Mon hope and faith ti defini, mon sel helpline ti non Zezi. So, sa letan, sel helpline ti non Zezi, so mon kriy lo son non, me ozordi mon kapab dir ou, in antann mon lapriyer, like, ou pa'n zanmen, ou pa'n well, ou nerve dan en fason, selman letan ou gete, letan ou pe get ou la, kot ou'n arive, ou'n sorti viktorye. E zisteman, letan ou pe dir sa, en madanm ki'n call, Joey, nou ganny nou premye call la. En madanm ki'n call, i dir i felisit ou pour sa sanson, akoz li osi letan i vwar li dan problenm, son sel soutyen se ou sanson, i met ou sanson, i vwar li, son problenm, mon kapab dir sa, i dimini, konmsi i ganny, i soulaze osi, parey ou'n sant sa sanson, mwan osi, well, tou dimoun i dan problenm, i ganny problenm, mon mazinen, me selman li i dir, ler li zwe sa sanson, son problenm i soulaze, i santi li pli leze, si ou kapab dir, e i dir ou koumsa i felisit ou pour sa sanson, i kontan. Amen. Laglwar pour Bondye pour sa. Well, mon dir li mersi. E mon hope ki, like, i pa, mon pou dir fransman, i pa mwan ki pe fer ladiferans, me i Bondye ki pe fer ladiferans dan lavi sa madanm, mon kapab dir. So, mwan mon zis sa enn ki pe anmenn mesaz pour agrandisman son wayonm, parey i dir ou koumsa, sa i mwan mon bi, konmsi pour mon kontinyen sante, i dir ou, go out there and speak the gospel. So, i dir ou al dan sa lemonn e partaz laparol Bondye. Well, mon pa pou kapab fer li, mwan mon en dimoun ki en pe timid, mon kapab dir. Mon vreman personnel. So, zanmen ou pou ganny en keksoz konmsi mon pou eksplik ou about kwa ki'n pase dan mon lavi, mon pou dir ou. So, mon pa pou kapab kontinyen face konmsi mon pou dir ou kantite keksoz ki mon kapab dir parey. Akoz mon vreman personnel. Wi, mon met tou dan en sanson, mon kapab dir. Mon met mon lemosyon ladan. So, parey, sanzman, letan ou get li, i en faz, en sitiasyon ki bokou dimoun i kapab face en sitiasyon, mon pa konn ou problenm, so mon pa konn lezot problenm sa bann dimoun an deor, so mon pa pou kapab vini dir ou, mon pou point finger lo ou, ou en dimoun ki mal, ou konmans dir isi, ou konmans dir laba, e sa i pa fer sans, akoz mon pa kapab dir ou ki ou pou fer, akoz ou lavi, ou lavi. Me selman, en sanzman ki parey dir ou al partaz sa parol, mon pa pou kapab fer li face to face, akoz mon vreman, mon en dimoun ki timid, mon pa pou kapab dir ou en keksoz koumsa. Selman si mon kapab fer li, mon pran li en way ki mon kapab partaz dan en sanson. Sa i mon swa. E Joey, dir mwan, Praslin, bann dimoun Praslin, laba letan zot in tann sanzman in sorti, ki zot dir? Ki reaksyon ki ou'n gannyen? Well, mon pou dir ou fransman, mon ganny mwan en kantite sipor about sa. En kantite sipor. Selman sanson Sanzman li menm, pa mwan ki'n ekri. Pa ou ki'n ekri? Non, i ti en garson ki ti ekri pour mwan. Enn mon frer an Kris. So, li in ekri sa sanson, in donn mwan, i dir mwan, met lavwa. I dir mwan zis met lavwa lo la, sante. So, letan mon get sa sanson li menm, i ti en sanson, mon a dir, ki in donn mwan, i dir mwan, frer, be la ou lavi antye la, mon'n eksplik ou la. Sa i ti koumsa, so letan mon kontinyen priye, e osi li in priye pour sa sanson, mon kapab dir, Bondye in donn li, in met li dan leker, so, in servi mwan, Bondye in servi mwan, pour mon kapab partaz son laparol, me selman, mon pou dir ou ankor, pa en fwa, like, mon pa pou pran li, like, pour mwan, mon pou pran li tou laglwar pour Lesenyer, pour sa. Me letan ou'n dan studio pour ou al record sa sanson, deryer lekel studio ki ou'n record ladan? Well, deryer, mon pou kapab dir sa, i mon producer ki mon vreman kontan, and mon pran zot konmsi, like, mon fanmir, i annan Peter Zil, i annan Nabi Zil. Isi Mahé, savedir? Wi, isi Mahé, se sound. So, zot osi, zot in donn mwan sa sipor, like, mon tap enn de laport bann studio. So, mon pa'n ganny sans vizite, me selman, like, mon ganny en pe sipor lo Praslin avek Mike Cedras. So, mon kontinyen, mon kapab dir mon kontinyen travay, me selman sa studio ki mon pe rekorde ladan, i en studio ki mon pou kapab dir ou bann legend, mon kapab dir, in rekord ladan. So, mon ganny sans pour servi sa privilez pour, konman en zenn, pour servi sa sans pour mon kapab sant parmi bann meyer, mon kapab dir. Bann meyer, konmsi. Letan ou met sa headphone, everything in pare, set, Joey, konmans rekorde, mannyer ou santi ou la? Ki mannyer keksoz i marse la? Well, i annan en pti, like, ou konmans tranble, ou annan en pe lafreyer, like, la i zis ou tousel ek sa, ek ou producer, so, la, mon kapab dir ou, la, li ki ou commander la. Li ki pe anmenn ou lo sa baz, li ki pou dir ou ki mannyer ou pou fer, like, si sa i bon, si sa pa bon. Ou bezwen, mon kapab dir, travay ki mannyer ou pou anmenn sa devan. Ou annan menm lafreyer la, letan ou ti pe, la? Well, right now? Pour mon konmanse fason mon dir ou, letan mon vini, mon vin war ou, mon vreman annan lafreyer. So, mon mon'n ale, zis mon'n met sa rankont dan Lesenyer, mon dir li koumsa zis ou pran kontrol, mwan mon zis humble mon lekor, zis ou fer lavolonte ki ou annan pour fer pour mwan. Premye fwa dan Bonzour Sesel, i oke la prezan, ou'n fini kalme la. Wi, la wi, mon kapab dir mon'n fini settle. Fini settle. Oke, Joey, annou pran de teks, i annan en teks ki'n antre la. E li sa dimoun, mon krwar, mon kapab dir i ou fan sa, en, i pa'n met nanryen li, zis in met Joey! Konmsi ta way, way, way dan bout. E in dir sa, mon mazinen dimoun i konnen. Apre mon pran enn, i dir, bonzour Carol, bonzour osi. I dir, dir sa garson, mon felisit li kantmenm konman en zenn pour fer sa bon desizyon pour al ver gospel, i en egzanpler pour bann zenn. Ki ou panse lo sa enn teks? Well, egzanpler pour en zenn, i en vreman tight, en keksoz ki vreman, mon kapab dir, i vreman serye. Akoz si ou pe vin en egzanpler, ou ki bezwen fer sa ladiferans. So, ou ki bezwen montre ki letan ou tonbe, ou annan Bondye ki pou kapab back ou up. So, i annan dimoun ki pou get ou out there, konman en legzanp, mon kapab dir, ki pou dir like, oke, be sa garson i sante li. Sa garson i sant pour Bondye. So, oke, annou sey follow li, annou gete kote li i ale. So, si ou pa kontinyen parey, mon kapab met en legzanp, mon dir mon sant Bondye, selman deor, mon lavi i vag, mon konmans dir isi laba, mon konmans frekante, mon konmans sanz mon latmosfer. So, like, ki mannyer mon pou met li dan en perspektiv koumsa, ki mannyer dimoun pou get mwan? I pa pou, like, be wi, i sant gospel li, selman letan ou gete son lavi an deor, en kalite fason, be mannyer i pe viv. Kalite keksoz. Konmsi ou pe konpran, konmsi, like, ou bezwen sey ou mye, menm si ou pa parfe. Sel zonm ki ti parfe lo later se Zezi. I ti vini, i ti mor pour nou lo lakrwa, i ti vers son pese zis pour nou. So, letan ou gete, nou pese ti'n ganny efase lo en lakrwa nou. E i konnen akoz i pa'n fer nou parfe parey li. Wi. Me selman, nou pa pou kapab zanmen dir nou parfe akoz nou fer kantite fot. I pa'n fer nou parfe akoz i konnen akoz. Wi, wi. Akoz parey dan Labib i dir ou, Adan ek Ev i ti a zonm. Me letan pese in vin atraver sa fri, letan zot in manze, and zot in dezobeisans anver Bondye. So, ozordi sanmenm sa ki mon kapab dir, maybe, mon krwar mon'n sers koumsa, mon fason ki mon konpran, e sa ki nou pe fer lo later, e sa pese ki zot ti'n fer. Ou nonm sa fri ou, lekel sa fri? Well, i pa'n zanmen nonmen dan Labib kalite fri ki zot ti manze, selman i ti dir i en fri. E Joey, ou sante, nou'n tann ou la pe sante, okenn lezot lenstriman lanmizik ki ou touse apard ki nou tann ou lavwa? Well, sante i en keksoz ki mon'n konmans li atraver JJ Spirit Foundation, fransman. Mon ti sant bann lezot sanson, like, mon ti sant sanson Ruben. Mon ti kontan, mon ti vreman kontan sanson, lo sa serk lanmour nou pe viv vire. Sa letan se sanson ki mon dir ou mon kapab konn par ker. Prezan, like, ou pou vini, bann la ti dir nou swazir de sanson. So, mwan mon ti swazir sa enn premye akoz mon ti vreman kontan. Apre mon ti swazir sa sanson Benting, Annou Senm Lanmour. Mannyer ou ti santi? Sa bann letan, mon ti ankor tre, tre zenn. Mon kapab dir ou, mon ankor zenn. Mon pe al zwe ek en band ki ankor zenn. So, sa band mon ti sante, apre mon ti zwe tanbour an menm tan. So, ou kapab bat tanbour, savedir ou en tanbourye? Mon zwe tanbour, wi, and mon sante, an menm tan mon zwe tanbour, mon kapab sante en pe, mon kapab dir. An menm tan. Ankor pe aprann li. Joey, ou ankor mazin, well, pa ou ankor mazinen, i dan ou latet la, refren sa sanson, sa ki mon anvi dan mon lavi. Ou kapab donn nou en pti bout, donn mwan zis sa refren en kou la? Sa ki mon anvi dan mon lavi, se kontinyen louwe mon Zezi, ziska sa zour ki arive, son vizaz alafen mon pou vwar li. En senp pti fot dan mon lavi, mon ti krwar tou keksoz in fini. Mon hope and faith ti defini, mon sel helpline ti non Zezi. Tre zoli sanson, tre zoli lavwa, Joey. E zisteman, ou ki dan lakour, annou al dan sa sanson menm la, mon prezant ou avek sa video clip Sanzman, premyer dan Bonzour Sesel la bomaten. letan dan mon lavi ki mon ti'n fini dezespere. Pas dan bokou traze ki mon pa sipoze. Fer frekantasyon ki'n fer mon realize. Me dezobeisans in anvair mon lespri. Mon ti'n fer pese, pa'n fer Bondye plezir. Ganny akize dan keksoz ki pa'n zanmen dan mon panse. Me Bondye ti konnen sa letan ki pou arive. Malgre lavi in kontinyen, mon'n reste for e pa tike. Ki toultan lo mon zenou pe priye. Sa ki mon anvi dan mon lavi, se kontinyen louwe mon Zezi, ziska sa zour ki arive. Son vizaz alafen mon pou vwar li. En senp ti fot dan mon lavi, mon ti krwar tou keksoz in fini. Mon roman fet ti defini. Mon sel helpline ti non Zezi. Yeah, na, na, yeah, yeah. Sanzman pa zanmen keksoz ki fasil. Toultan mazinen ki ou kapab releve. Asize, realize, analize. Me tou keksoz in fin sanze. Zis par en ti lapriyer ki mon ti'n konfese, mon lavi in vin diferan devan Bondye. Pour bann ki ti pe asize pe kritike, Senyer montre zot ki mon pa'n zanmen parfe. Sa ki pa'n zanmen deza fer pese konmans a boule. Si ou'n deza zis ouver ou lanmen large, la prezan zot pe get mon viktorye. Sa ki mon anvi dan mon lavi, se kontinyen louwe mon Zezi, ziska sa zour ki arive. Son vizaz alafen mon pou vwar li. En senp ti fot dan mon lavi, mon ti krwar tou keksoz in fini. Mon roman fet ti defini. Mon sel helpline ti non Zezi. Yeah, na, na, yeah. Sa ki mon anvi dan mon lavi, se kontinyen louwe mon Zezi, ziska sa zour ki arive. Son vizaz alafen mon pou vwar li. En senp ti fot dan mon lavi, mon ti krwar tou keksoz in fini. Mon roman fet ti defini. Mon sel helpline ti non Zezi. Mon sel helpline ti non Zezi. Mon sel helpline ti non Zezi, sanzman Joey ki dir dan son sanson. Joey, zoli travay, zoli klip, lekel ki'n travay dan ou klip? Sa klip i en frer an Kris, Fastidious. Osi in ed mwan pour mon kapab travay lo la. Paradise Media sa? Wi. Mon mazinen li menm ki'n edit tou la. Wi, tou keksoz i dan son lanmen, ti dan lanmen a letan. Ler mon get sa klip koumsa, apepre konbyen letan in pran zot pour fer? I zis en zour, zis nou'n travay lo la, nou'n pran nou apepre en 3 erdtan, mon kapab dir. Zis nou'n leve, e osi nou'n ouver sa laport, zis nou'n vini, nou'n travay lo la. E mon a pran ankor en pti text, Joey, i dir li menm li sa tune, i dir ou Mary sa. Mary in text sa bomaten, i dir li menm li sa pti tune. Wi, mersi bokou. E Joey, letan nou vwar sanzman la, nou'n tann li lo Paradise FM, in fer bon pe letan lo Paradise FM, de fwa konsekitivman, in premye. Letan ou'n tann sa ou, ki ti pase dan ou? Ki ou pe dir ou? Wi, letan mon'n tann sa, fransman pour mwan dir ou, sa i ti lafason Bondye, mon kapab dir. I pa zanmen mon fason, akoz mon pa konnen, mon kapab dir, in fer en gran mervey, mon kapab dir, dan mon lavi. So, like, i dir ou koumsa reste humble, and li ki pou fer larestan, i dir ou koumsa, "He will exalt you in due time." Sa i en vers ki mon vreman kontan, i dan Peter 5:6. So, mon kontan avek sa kantite, like, i dir ou koumsa, limilite, konmsi, i en keksoz ki enportan. So, letan ou pou humble ou lekor, ou pou, konmsi, like, ou'n fini tir ou dan en faz ki ou'n pas ladan, ou met ou lekor enb, e li ki lev ou la prezan. Li ki fer son lavolonte ganny fer dan ou, mon kapab dir. En lot rezon akoz ou la Mahé ozordi, apard ki ou dan Bonzour Sesel, se ou pe vin pour Paradise FM Award ki pe fer demen e ou nominees la ou dan sa award. Ki mannyer ou krwar ou pou sorti demen swar? Well, mon fransman, pa tro tro, mon pou dir ou, mon met tou dan lanmen Lesenyer. Mon pa pou tro tro koz lo la. So, mon met tou dan lanmen Lesenyer. Li ki konnen ki pou fer, mon kapab dir. Nou'n tann sanzman avek Joey, nou'n vwar ki tapaz in fer, mon kapab dir, gro tapaz. Eski Joey i annan lide pour kontinyen ekrir gospel, al ver gospel, ouswa ou totalman dir sa, ok, sa en single ki mon'n sorti, non, la prezan mon pe fer lot keksoz? Gospel, li en keksoz ki mon pou kontinyen, akoz i sa lafason ki mon kapab anmenn bokou dimoun sa monn pour konn ver kretyen. I pa mwan ki pou anmennen, me i pou Bondye ki pou anmennen, me mon pou kontinyen partaz son parol, parey i dir dan sanson, ziska sa zour ki arive, son vizaz alafen, mon pou vwar li. Me i dir ou koumsa, dan Labib, i dir ou koumsa i pou donn ou en lavi eternel. Letan ou born again, i son promes, i dir ou koumsa ou pou ganny lavi eternel. So, si mon arive, mon erit wayonm Bondye, mon pou dir ou sa i pou en loner pour mwan, akoz i en keksoz ki, like, mon pe priye konmsi pour mon arive, pour mon vwar son figir konmsi, like, parey mon kontan dir sa parol, mon dir koumsa, letan mon pou ariv dan lesyel, mon pou vol en bon pe, mon. Akoz ou dir sa? Well, mon pou so enjoy konmsi, like, mon get konmsi, like, sa ki nou pe fer isi ba, konmsi dan tou legliz kretyen, mon kapab dir, i pa en keksoz ki anven. I en keksoz ki, i en traze ki, i pa fasil akoz bokou dimoun i refize pour konn parol Bondye. And mon pa dir koumsa, like, ou pa sipoze refize, me sa i zot swa. Me selman i dir ou koumsa, in the last days, fodre tou dimoun i konn son parol. So, i ou desizyon konmsi, like, sa i lo ou menm si ou pa aksepte li. Savedir, mon pe koz avek Joey la ozordi, Joey i annan 19 an, bomaten mon pe koz ek ou dan Bonzour Sesel. Savedir, si mon zwenn ou dan 10 an, Joey pa ankor dan gospel li. Wi, dan 10 an, i sa keksoz ki, i enn mon rev, so, mon annan en pe plan lo la, so, i annan en bon pe dimoun ki pe back up mwan, well, mon annan mon bann sponsors, i annan en ta keksoz ki zot la pour mwan, mon kapab dir, i annan en bon pe dimoun. Parey mon'n vin Mahé, mon'n ganny en ta sipor, mon annan mon fanmir, mon menm, mon annan mon legliz, mon annan, mon kapab dir ou, mon annan en ta fanmir, mon kapab dir. Menm ek bann lezot artis, i annan en kantite, Mon annan bon pe sipor, savedir. Mon annan en kantite artis ki ed mwan, i annan en kantite artis konmsi mon kapab dir ou ki zot fek konn mwan, selman zot la pour back up mwan. Mon kapab dir ou, mon pa'n zanmen konn zot, and mon pa'n zanmen vwar zot. I annan en garson, well, permet mwan pour dir son non, Cosman, i en zonm ki, mon kapab dir ou, fransman, nou pa'n zanmen dyaloge, parey ou dir, sa madanm li'n ganny touse. En zour, zis i text mwan, i dir, "Bro, so, man, kot ou'n tir sa, kot ou'n tir sa?" Mon dir, "Frer, mon pa pou kapab dir ou, sa i en frer ki'n ekri sa sanson." Prezan, i dir mwan, "Man, sa deal in tous mwan konmsi, mon vreman proud pour ou." And like, Laport i ouver la, avek Cosman. Well, nou kontinyen, travay. Nou kontinyen tag along, mon kapab dir, and in ankouraz mwan, like, i dir mwan koumsa, like, mannyer sa, li'n pas dan en sitiasyon atraver lanmizik, konmsi in partaz son leksperyans, mon kapab dir, avek mwan, and konmsi mannyer son traze lanmizik in ale. So, fransman, pour mwan dir ou, mon ganny en kantite led, i annan en kantite dimoun ki pe ed mwan. Well, mon remersye, fransman, pour mwan ariv la, mon remersye en kantite dimoun. Like, mon sponsor, mon fanmir, mon bann lezot fanmir, mon annan en fanmir ki, mon kapab dir ou, i for, en kantite ki pe ed mwan, ki pe back up mwan, and mon bann fans, mon bann friends. E menm osi, mon remersye pour tou dimoun, mon kapab dir, fransman. Savedir, Joey, la, an se moman, ou avek bolpenn ek papye, pe ekri la? Oubyen i annan keksoz ki'n fini kwi? Bolpenn ek papye, i en keksoz ki en ta travay. Selman nou pe met ansanm, so mon pe tag along ek mon paster, so nou pe ekri. Byento album, savedir? Sa mon kapab dir ou. Ok, sispans ankor, parey ou fer ek sanzman. Wi, zis nou tann sanzman i sorti koumsa menm, en sel kou. Mon kapab dir en sispans. En sispans? Mon pa pou kapab koz boner akoz i annan keksoz ki mon pe travay lo en keksoz ki vreman, vreman merveye pour laglwar Bondye. Be, Joey, mwan mon pou dir ou mersi pour fer letan pour vin dan Bonzour Sesel. I de rezon akoz ou la, ou dan Bonzour, apre ou pe vin pour asiste Paradise FM Award demen. Mon pa konnen mannyer ou pou sorti demen, me selman avek sa de fwa konsekitiv ki ou'n tonm premye, mon asire i annan en pti keksoz pour ou demen dan Paradise Award. Me selman mwan ki mon pou dir ou, se kontinyen, pa arete ver sa laliny ki ou'n pran. Petet i pa kontinyelman gospel, me selman kontinyen dan lanmizik, ankor zenn, 19 an. Parey mon dir, it's not the end of the world, whatever comes through to you. Parey ou'n dir, kot ou ti pe al ver en bout final, me selman ou'n leve, me selman it's not the end of the world. Just go with the flow, me kontinyen, pa arete. Mersi bokou. E mon atann byento en album sorti lannen prosenn. Dir Joey Popono, sa album Joey in sorti. Ki ou dir? Mon pa kapab sir nanryen lo la. So, mon a kit dernyen mesaz avek ou. Ankor enn fwa, mon pou dir ou mersi. En plezir, Joey. En pe letan mon pe rod ou. Well, letan mon, fransman, pour mwan dir ou, like, mon partaz sa pti temwannyaz avek ou. Fransman, letan ou call mwan, mon ti pe travay, and, like, toultan, mon ti dan mwan, konmsi, like, mon ti'n dir, man, mon ti a kontan al Bonzour Sesel, konmsi, pour partaz mon lavi ek bann zenn, konmsi, pour sa ki mon'n pas ladan. Konmsi sa i ti, sa ti ou swe? Sa i ti mon swe, mon kapab dir. Well, ou pa call mwan, ou mon call ou. Fransman, mwan, mon pou dir, sa i lafason Bondye, mon esper, like, mwan, fransman, mon dir ou, like, mon priye, mon dir li, let your will be done in me, like, fer sa ki ou annan pour fer. Savedir, letan mon call ou pour sa premye call, kwa ki ti pe pase dan ou, akoz ou'n tarde pour ou reponn mwan en kou? Fransman, mon dir ou, like, ou letan ou'n fini call mwan, mon ale konmsi, mon al en kou dan biro mon sef, mon dir, mon tap mon sef, konmsi se mon sef pour mwan, i en dimoun ki kontan sanson li, toulezour i dan biro, i dir mwan, vin en kou, nou a koz en kou, like, i met mwan asize, i met sa sanson, i dir mwan, sa sanson la, i pas frison lo mwan la. I en Morisyen. So, prezan, like, ou pou riye ou. Prezan, like, letan mon gannyen, konmsi, like, mon vini, mon pous son laport, mon ouver, mon dir, sef, ou konnen ki mon'n tande? Prezan sef i dir mwan, ale koz ek mwan, be relax, relax, like, prezan mon dir li, sef, be, prezan, be Bonzour Sesel in call mwan, e i dir mwan koumsa, be ki ou pou fer? Be ale, mon zanmi. Prezan mon dir li, be, Loportinite i la. Prezan mon dir li, be sef, like, ki mannyer mon pou fer sa, konmsi, like, mon pe worry mwan prezan, like, mon vreman dan lazwa, and mon konmans call, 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 mon call enn mon frer, Yannick Sedas, and mon dir li, mon zanmi, like, sa fanm in call mwan, mon pa konnen ki mon pou fer la, mon. Sa fanm in call ou. Koman ou ete, mon prezan, like, prezan i dir mwan, be relax, man, konmans koz ek mwan byen la. Ou pe tro eksite, prezan mon call tou dimoun, mon call mon manman, konmsi, like, i ti en laglwar pour ou, Joey, en? Pour partaz konmsi sa call ki ou'n gannyen. Vreman en keksoz ki, mon dir ou, kapab dir ou ki, like, mon zis tap en laport, parey Bondye dir ou, knock the door, the door shall be open unto you. Seek, you shall find. So, serse, serse, ou ava trouve. I dir ou sa. So, like, ou'n priye, Bondye ki tap sa laport, e laport i ouver. So, i devwal sa ki annan pour ou. E vwala, ozordi, Joey i asiz ek mwan dan Bonzour Sesel. Konman son premye. Joey, mersi bokou. Parey mon dir ou, bon kouraz. Kontinyen, whatever ou desire, ou endeavour pour fer dan lefitir. Pran sa loportinite, ale ver li, akoz ou ankor zenn, life goes on, parey mon dir, just go with the flow. Selman pa fer nanryen ki enbesil, konman parey nou pe dir. Ok? Mersi bokou. Mersi ou osi. E tou de bon demen dan Paradise FM Award. Thank you. Ok. Vwala, Sesel, nou ti pe koz avek Joey Popono. Parey nou konnen, sa son sanzman ki'n fer bokou fraka. La son met la, devan mwan la ozordi.